mahzunuz, mahkumuz, kalbimizde hançer acısı, alnımızda gül, yine de gülüşümüz gümrah, sakalımızda bembeyaz bir seher. Dağların dorukları ağarmış, düşman mevzilerine düşüyor çığlıklarımız. Tecil edilmiş ölümlerden geliyoruz, yarılmış kuşatmalardan, yarıda kalmış sevinçlerden. Dağ dağ yankılanıyor kefensiz kahramanlar. Gözlerimizde ilkbahar pusuda, namlular güneşe batsa da Uhud Dağı'nın gamzesinde gerilmiş bir ok gibi şafağı bekleyeceğiz. Yetim, çıplak, yalın ayak ama mağrur ve dimdik. Ey Gazze'li kahramanlar! Düşman karşısında omuzlarını küçültmeyen kenetlenmiş saflar! Ey kanı kılıca galip getiren yiğitler! Selam olsun size ve selam olsun katil İsrail'in fil ordusunu yenik ekin yaprağı kılan ebabil onurunuza. Muhterem hocalarım, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler ve yüreğindeki Filistin sevdasını topluma ilmek ilmek dokuyacak olan kıymetli genç kardeşlerim, İHA İnsani Yardım Vakfı tarafından düzenlenen Filistin Diriliş Buluşmaları programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programımıza kelamların en güzeliyle başlıyoruz. Bu buluşmaya da gönül şifamız Kur'an-ı Kerim ziyafetiyle başlıyoruz inşallah. Kur'an-ı Kerim tilavetleri için kıymetli hocalarımızı sahneye davet etmek istiyorum. Ayasofya Camii Baş İmamı Kurra Hafız Ferruh Muşter, Fatih Camii Baş İmamı Kurra Hafız Metin Çakar, Sümbül Efendi Camii Baş İmamı Kurra Hafız İbrahim Yıldırım hocalarımızı kürsüye davet ediyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, hu Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن
illa ve entum muslimun. Ve'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ تكفرون
Ve emmellezine biyadat vücuhum fefi rahmetillah. Ve تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَإِنْ طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا فَإِنْ بَغَتْ إِحْدَاهُمَا فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إن فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون صدق الله العظيم الفاتحة
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم له ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك اصبر واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا
Leylem minel mescidil harami ilel mescidil aqsallezi barakna havle. لَيْلًا مِنَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ إِلَى الْمَسْجِدِ الْأَقْصَى الَّذِي بَارَكْنَا حَوْلَهُ لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. الْفَاتِحَة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إِنَّ اللَّهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ أن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله
فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم وذلك هو الفوز العظيم
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون وإن أدري قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون قال رب احكم وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون صدق الله العظيم الفاتحة حمام بنقولهم ان شاء الله وسخ مش راضيين احنا فجعنا من كل الدنيا روحونا اضوار الله يسعدكم الله يسعدكم الاكل بشين نفتت الخبزة بشين حرام عليكم الشهداء اكون مرمين عند الحمام يعني 30 شهيد اليوم 30 شهيد هل تعلمون على الطابق الثاني اليوم يا حرام المرة كانت تشتغل ورايح ولادها الحمام ده يجيبوا أكل لهم يا حرام مستشهدين Bu akşam bu salonu hınca hınç bir şekilde dolduran aziz İstanbullulara çok teşekkür ediyoruz. Şu anda canlı yayınımız devam ediyor. TVNET, TV5, Akit TV, Dost TV ve Özel FM'de canlı yayınlarımız sürüyor. Ayrıca İHA İnsani Yardım Vakfı'nın tüm sosyal medya hesaplarında ve kıymetli hocalarımızın sosyal medya hesaplarında yayınlarımız devam ediyor. Şimdi de Filistin Diriliş Buluşmaları programlarının öncüsü, İHA İnsani Yardım Vakfı Genel Başkanı Bülent Yıldırım abimizi açılış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker, bu ilahi ordu dinimi bekler. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Selamünaleyküm.
Değerli kardeşlerim, Rabbim hep birlikte böyle Gazze'ye gitmeyi nasip eylesin. Allah Filistin'in özgürlüğünü nasip eylesin. Rabbim Mescid-i Aksa'da namaz kılmayı nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hüzün yılında, sevdiklerini kaybettiği yılda Allah ona bir hediye, bir armağan verdi. Onu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürdü. Miraca çıkardı. Gönlünü hoş etti. Biz de bu hüzün yılımızda çocukların öldüğü, sevdiklerimizin katledildiği bu yılda Allah'tan Mescid-i Aksa'ya gitmeyi istiyoruz. Çünkü biz onun ümmetiyiz. Çünkü biz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a "Ya Resulallah, anam, babam, canım, kardeşlerim, çocuklarım sana feda olsun ya Resulallah" diyenleriz. Şimdi Mescid-i Aksa'ya gideceğiz. Karar verdik. Konuşma zamanı geçti. İyi niyetler zamanı geçti. Sahada top çevirme zamanı geçti. Şimdi Mescid-i Aksa'ya gideceğiz. Şimdi Gazze'ye gideceğiz. Gençler, arkadaşlar, yiğitler, bacılarım, kardeşlerim, bizi yalnız bırakmayacağınıza inanıyorum. Gemiler alıyoruz. Müjdeler olsun. Akdeniz'e gideceğiz. Gazze'ye gideceğiz. Yol açıktır. Yol Filistin'dir. Bize diyorlar ki sizi tekrar vururlar Mavi Marmara gibi. Şimdi ayağa kalkın. Yapacağım yemini hep birlikte tekrarlayın. Düşmanımız bize ne yapabilir ki? Biz cenneti yüreğimizde taşıyoruz. Sürgün edilmemiz seyhat, hapsedilmemiz harbet, öldürülmemiz ise şehadettir. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi kampanyayı başlatıyorum. Sizlerden gemiler almamız için kampanyaya destek vermenizi istiyorum. İHA'ya gemi diye yazıp kampanyaya destek vereceksiniz. Avrupa'dan gemiler yola çıkacak. Onlarca ülkeden aktivistler katılacak. Türkiye'den gemiler yola çıkacak. Başka ülkelerden gemiler yola çıkacak. Akdeniz'e açılacağız. Hem Mısır kapısını hem Gazze limanını zorlayacağız. Mısır ne diyor? İsrail açmıyor diyor. Yuhlayın, boş verin. Biden ne diyor? Mısır açmıyor diyor. Biden'ı da yuhlayın. Peki, Mısır açmıyor. Biden öyle diyor, Sisi böyle diyor. Küçük çocuk da bakın ne diyor? Bir parça ekmek verin diyor.
Dünya utanın. Dünyaya bir utanç dersi vereceğiz. Bizi yalnız bırakmayacağınıza söz veriyor musunuz? Bizi yalnız bırakmayacağınıza söz veriyor musunuz? Bizi bırakmayın. Biz gemiler alalım, Akdeniz'e açılalım, yeryüzünün dikkatini bir kez daha oraya inşallah çekelim. Bu konuda devletin, hükümetin, siyasetin ve halkın hep birlikte hareket edeceğine inanıyorum. Artık İsrail Mavi Marmara'da yaptığını yapmaya inşallah cesaret edemeyecek. Peki cesaret etse ne olur? Şehit olan kadın ve çocuklar kadar Allah'a sevgimiz yok mu? Peygamber'e aşkımız yok mu? Biz gidiyoruz. Bizimle gemiye binebilen binsin, binemeyen gönlünü koysun, yardımlarını koysun ve inşallah bu çocukların ve kadınların yanında olmaya doğru gidiyoruz. Sizinle beraberiz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, sözlerime başlarken hepinizi en kalbi muhabbetlerimle, hürmetlerimle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Bugün tüm insanlığı mahcup eden bir vahşet karşısında mazlumlara desteğimizin bir nişanesi olarak Filistinli kardeşlerimizle dayanışma amacıyla bir aradayız. Buradan öncelikle başta Gazze'nin asil ve izzetli halkı olmak üzere tüm Filistinli kardeşlerimize en kalbi muhabbetlerimi gönderiyorum. Onların bu onurlu mücadelelerine destek olma adına bugün bir araya gelen siz değerli kardeşlerime ayrıca teşekkür ediyorum. Buluşmamızın hayırlı neticelere vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Kardeşlerim, birçok açıdan devasa krizlerin kuşatması altında tarihin belki de en zor dönemlerinden birini yaşıyoruz. Yaşadığımız çağda insanın başta kendi varlığı olmak üzere yaratıcısına ve çevresine karşı duyarsızlığı, merhamete ilgisizliği onu çıkmazlara sokmaktadır. Kalbe hayat veren bu bereketli nehirlere yabancılığı insanlığı uçurumlara sürüklemektedir. Savaşlar, işgaller, istilalar, terör olayları insanlığa hayatı zindan etmektedir. Bugün Filistin'de, Gazze'de, Kudüs'te, Doğu Türkistan'da ve dünyanın pek çok yerinde Müslümanların maruz kaldığı saldırılar aslında yeni değildir. Bütün bunlar Orta Çağ'dan beri devam ede gelen, İslam'ı ve Müslümanları yıpratmak için kullanılan planlı uygulamaların modern döneme yansımalarıdır. Nitekim İslam'ın kılıç zoruyla yayıldığını iddia edenler, asırlar boyunca eşi görülmemiş katliamların faili, sebebi veya destekçisi olmuşlardır. Bu ikiyüzlülük, kirli geçmişlerinden aldığı güç ve hızla maalesef bugün de devam etmektedir. Bizler, öz vatanlarında parya durumuna düşürülen Müslümanlara yönelik engizisyon mahkemelerini, katliamları, toplu sürgünleri ve bu sürgünlerde yaşanan trajedileri unutmadık. İslam beldelerine yapılan yıkıcı, yok edici, vahşet seferlerini unutmadık. Moray'ı Arakan'ı, Bosna'yı Srebrenica'yı, Hocalı'yı, Balkanları, Kıbrıs'ı, Kafkasya'yı, Tripoliçe'yi, Cezayir'i, Kuba'yı unutmadık. Tarihin hafızamıza kazıdığı Anadolu'dan Kuzey Afrika'ya, Kıbrıs'tan Güney Asya'ya, Türkistan'dan Balkanlara varıncaya kadar bu devasa coğrafyada Müslümanlara yönelik saldırıları, katliamları, soykırımları unutmadık,
unutmayacağız. Şüphesiz ki unutmayı ihanet ve felaket kabul ederiz. Aziz kardeşlerim, İslam alemi geçmişte olduğu gibi bugün de yine öfke ve ihtiras nöbetlerinin, şiddet fırtınalarının tam da ortasında yer almaktadır. Hiçbir uluslararası kurala ve savaş hukukuna uymayan ve dahası uymayacağını açıkça deklare eden zalimler, bugün Kudüs'te, Refah'ta, Batı Şeria'da, Gazze'de eşi görülmemiş bir vahşet sergilemektedir. Müslümanlara yönelik bu meydan okumalara karşı ne yazık ki İslam dünyası dağınık bir görüntü vermektedir. Yaşananlar karşısında ortak bir dilin, ortak bir iradenin ortaya koyulduğunu görememek bizi daha da yaralamaktadır. Bu vahşet fırtınasını dindirmek, meselenin kalıcı bir çözüme kavuşmasını sağlamak için gösterilen gayretler maalesef yetersiz ve güçsüz kalmaktadır. Oysa Yüce Allah bizleri وَاْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın diye ikaz etmektedir. Peygamber Efendimiz de müminlerden birlik beraberlik içerisinde olmalarını, böylece Allah'a yönelmelerini, birbirlerini kardeş görmelerini ve dayanışmada bulunmalarını istemektedir. Birliği, kardeşliği ve dayanışmayı zayıflatacak her türlü düşünce ve davranıştan da kaçınmayı emretmektedir. İmanımız, vicdanımız ve ahlakımız Filistinli kardeşlerimizin yanlarında olmayı, yardımlarına koşmayı ve bu yöndeki tavrımızı şartlar ne olursa olsun devam ettirmeyi gerektirmektedir. Unutulmamalıdır ki Kudüs Müslümanlar için bir iman ve izzet meselesidir. Kudüs ile derin tarihi ve dini bağlarımız vardır. Mekke ve Medine Müslümanlar için neyse Miraç mucizesinin gerçekleştiği Kudüs de odur. Kudüs bizim için ebedi mukaddes bir şehirdir. Mukaddesata saygı göstermek bütün insanların kaçınılmaz görevidir. Kutsal değerlerimize yönelik her türlü şiddet, baskı, ayrımcılık, insanlık dışı muameleye karşı hep birlikte kararlı bir şekilde mücadele etmek zorundayız. Aziz kardeşlerim, bugün Filistin'de şahit olduklarımız sadece Filistinlilerin ya da sadece Müslümanların meselesi değildir. Yıllardır yaşanan bu şiddet meseleyi aynı zamanda insanlığın vicdan ve ahlak meselesi haline getirmiştir. Bizler dualarımızla, yardımlarımızla Filistinli kardeşlerimize destek olmaya çalışıyoruz. Halbuki insanlık olarak tüm imkanlarımızla bu şiddete karşı durmamız gerekmez mi? Bu barbarlığa tepki göstermek ve bu zulmü engellemek için ne gerekiyorsa tüm insanlık ailesi olarak hep birlikte yapmak zorunda değil miyiz? Adaletsizliğe, zalimin zulmüne, soykırıma, katliama, sürgüne dur demek tüm insanlığın mesuliyetinde değil midir? Uluslararası anlaşmalar, sözleşmeler, bildiriler bunu gerektirmez mi? Kardeşlerim, her şeye rağmen bizler sesimizi yükseltip haksızlığa ve zulme cesaretle hep birlikte dur demeliyiz. Binlerce masum insan katliama uğrarken, bir millet topyekun soykırıma uğrarken sessiz kalamayız. Zulme engel olmak için dünya geneline yayılan duyarlılığı artırma yönünde daha fazla çaba sarf etmeliyiz. Tarifi mümkün olmayan bu vahşete karşı insanlığın vicdanına seslenmeli, onu harekete geçirmeliyiz. Bununla birlikte umudumuzu, heyecanımızı yitirmemeliyiz ve kardeşliğimizi diri tutmak için yılmadan, yorulmadan sabırla mücadeleye devam etmeliyiz. İnanıyorum ki Müslümanlar olarak bugün yaşadığımız bu kadar acıya rağmen Filistinli kardeşlerimizin haklı davalarındaki samimiyet ve sebat yakın zamanda büyük bir rahmete vesile olacaktır inşallah. Buna yürekten inanıyorum. Bu zor günler geçecek inşallah. Zalimlerin zulmü mutlaka son bulacaktır. Yaptıkları yanlarına kalmayacak. Muhakkak ki daha önce hiç hesap etmedikleri şeyler onların
karşısına çıkarılacaktır. Ve nihai zafer elbette inananların olacaktır. Bu vesileyle başta mazlum Filistin halkı olmak üzere dünyanın çeşitli yerlerinde zulme maruz kalan kardeşlerimize, hak ve hakikat mücadelesi veren tüm Müslümanlara kudret ve inayetiyle zaferler nasip etmesini Yüce Rabbim'den niyaz ediyorum. Tekrar hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Programımıza video konferans sistemiyle katılan Diyanet İşleri Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bilmez misin, Filistin'de yaşamak zordur. Savaşta yalnızlık, yürekte kordur. Umursamaz olmak kardeşe ardır. Dönüp de arkanı yürekler yıkma. Dur Gazze'nin yanında, sakın yalnız bırakma. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Doçent Doktor Alimcan Buğda hocamızı kürsüye davet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz kardeşlerim, hepinizi Cenab-ı Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Müslüman dünyasında aynı kaderi paylaşan iki mezlum coğrafya. Biri Filistin, öbürü Doğu Türkistan. Filistin 1948 senesinden beri vahşi İsrail katliamına maruz kalmış. Bugün bütün dünyanın gözü önünde büyük bir vahşetle baş başa kalmış durumda. Maalesef bütün dünya bu sınavdan geçemeyecek kadar zayıf bir şekilde bu vahşeti seyrediyor. Öbürü ise 1949. senesinde Komünist Çin tarafından işgal edilen Doğu Türkistan. Doğu Türkistan Çin işgalinden beri Çin'in hilebaz, sinsi soykırımına maruz kalmıştır. Bütün dünyaya kapıları kapatıp Doğu Türkistan'da soykırım uyguluyor. İşgaldan sonra her türlü yolları denedi. Doğu Türkistanları kimliğinden, dininden, milli değerlerinden, enenelerinden vazgeçirmek için bütün vasıtlarını kullandı. Ama köklü inanca ve medeniyete, kültüre sahip olan Doğu Türkistan halkı Çin'in bu vahşetine, bu sinsi zulmüne her zaman direndi. Çin bu defa 2017 senesinden beri Doğu Türkistan'ı tamamen dış dünyaya kapatıp Doğu Türkistanların tamamını Çin Nazi kampına soktu. 7 seneden beri Doğu Türkistan'dan hiçbir haber alamıyoruz. Muhacirette yaşayan tüm Doğu Türkistanlılar kendi anne baba akrabalarından, onların akıbetinden haber alamıyor. Çinlilerin paylaşmış olduğu video ve fotoğraflardan Doğu Türkistan'da nasıl bir sinsi soykırımın uygulandığını görüyoruz ve ara sıra
oradan gelen bazı haberlerden Doğu Türkistan'daki birçok alim, aydın, okumuş kimselerin şehit olduğu haberini öğreniyoruz. Aziz kardeşlerim, geçen Çin'in eski Türkiye Büyükelçisi diyordu. Ne diyor? Biz o kamplarda hastalıklı beyinleri tedavi ediyoruz diyor. Biliyor musunuz onların hastalıklı beyin dedikleri? Rabbim Allah, dinim İslam, peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, milletim Türk diyen bu insanlardır. Yani bizleriz. Bu utanmadan Doğu Türkistan Müslümanlarını, onların inancını aşağılıyor ve hastalıklı beyin diyor. Bunlar 2017 senesinden beri Doğu Türkistan'da Çin'in kanlı komünist ideolojisini Doğu Türkistan'da uygulamaya çalışıyor ve Çince İslam adı altında Doğu Türkistan'daki Müslümanlara kendi kanlı ideolojisini din olarak sunmaya çalışıyor. Aziz kardeşlerim, kimin hastalıklı beyin olduğunu söylememe gerek yok. Bütün alem biliyor. Asıl hastalıklı olan hilebaz, kürnaz, sinsi Doğu Türkistan'da katliam yapan bu Çinlilerdir. Aziz kardeşlerim, Doğu Türkistan bugün o kamplara maruz kalan insanlar, o kamplarda maalesef birçok alim, aydın insanları maalesef biz kaybettik. Her gün neredeyse Doğu Türkistan'dan gelen haberlerle yurt dışında yaşayan Doğu Türkistanlılar gıyabi cenaze namazı kılıyoruz. Çin o kamplarda Doğu Türkistanların inancını, Doğu Türkistanlıların değerlerini hepsini aşağıladı ve aşağılattı. Ve bunların dönüş dinine ikna olanları salıveriyorlar. Ve bununla yetinmiyor. Komünist parti üyelerini o salıverilen Doğu Türkistanların evlerine yerleştiriyor. Ve onlarla beraber içki içiyor, domuz eti yediriyor. Ve onlara ikna olduktan sonra oradan gidiyor. Eğer onlara herhangi bir şekilde tepki gösterdiği zaman yine tekrar kampa götürülüyor. Bugün Doğu Türkistan'da başörtülü bir bayan bulamıyorsunuz. Sakallı bir dede dahi bulamıyorsunuz. Oradaki Doğu Türkistanlar kendi anne baba akrabalarının cenaze namazını kılamıyorlar. Kılmaya bile tevessül edemiyor. Kendi çocuklarını sünnet dahi yaptıramıyor. Ve bunların hepsi birer dini aşırılık belirtisi ve bunların tekrar kamplara götürülmesine yeterli oluyor. Aziz ve muhterem kardeşlerim, maalesef Çin bunları sinsi bir şeklinde dünyadan gizleyerek yapıyor. İsrail nasıl kendi vahşetini Filistinler üzerine yapmış olduğu vahşeti dünyanın kamuoyunun da televizyon, medya önünde yapıyorsa, Çin ise bunları sinsi bir şeklinde, hilebaz bir şeklinde bunları yapıyor. Maalesef birçok Müslüman devletindeki din adamları, sözde siyasetçiler, sözde din adamları, sözde aktivist
ve birçok kimseçiğinin bu siyasetine, bu tiyatro oyunlarına alet oluyor ve dışarı çıkıp diyor ki Doğu Türkistan'da böyle bir zulüm yok diye Çin'in zulmüne ortak oluyor. Aziz kardeşlerim, şunu söylüyorum ki Kaşgar'da bizim, Kudüs'te bizim, Filistin'de bizim, Doğu Türkistan'da bizim. Çin, komünist Çin, modern dünyada Doğu Türkistan'ı ikinci Endülüs yapmaya çalışıyor. Buna izin verecek misiniz? İzin verecek miyiz? Asla izin vermeyeceğiz. Allah'ın nusreti ve yardımıyla inşallah Filistin'deki o zulüm de bitecek. Doğu Türkistan'da özgürlüğüne kavuşacak. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullaha aleyh feminhum men kada nahbehu ve minhum men yentazir ve ma beddelu tebdila. Mu'minlerin içinden öyle imanlı kimseler var ki Allah'a vermiş olduğu sözünden asla dönmezler. Bu yolda ya şehit olur ya da neticeye erişeceklerdir. İnşallah vermiş olduğumuz bu sözün arkasında duracağız. Filistin'in ve Doğu Türkistan'ın müstakillikini, özgürlüğünü en yakın zamanda göreceğiz. Cenab-ı Allah hepimizi bu vaadimizde rastgele eylesin, sadıklardan eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. لكن هب بتروز بتعشوا فيها بتردوا فيها بيقولوا احنا بتنفخوا بسياسته بدنا ناكل ندور في الشوارع على لقمة عيش على لقمة أكل على لقمة طحين مش ملاكين احنا بتداول الدول العربية انها تحين على أطفالنا والشعب تبعنا اللي هلك هاي ده انا دبروها اليهود احنا انا بجر سنة من انتو دبرتوا حياتنا دمرتوا بيوتنا ودبرتوا فلسطين احنا هنرجع على بيت حنون رح نبني زي احنا من قبل ورح نسكن فيها وان شاء رب العالمين وان شاء الله تخلص الحرب ورح ننتصر Zafere giden yol ümmetin birliğinden geçmektedir. İstanbul'un gençleri birleşti ve yek vücut şekilde Gazze için haykırıyor. Rabbimize hamdü senalar olsun. Aziz İstanbullular, bayraklarınızı görelim inşallah. Varlığınızı hissettirelim inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Diriliş bir kardeşlik fermanıdır. İnnemel mu'minune ihva emrine tabi olmaktır. Aynı safta sadece omuz omuza durmakla değil, gönül birlikteliği de kurabilmektir. Filistin diriliş kervanı yoluna devam ediyor. Allah'ın izniyle bu yol Mescid-i Aksa'da son bulacaktır. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Nurettin Yıldız hocamızı kürsüye davet ediyorum. Değerli kardeşlerim, burası dünya, biz dünyadayız. Babamız buraya indirildiği günden beri her sabah
bir ölüm, bir işgal, bir vahşet haberiyle uyanmıştı bütün atalarımız. Biz bu dünyayı değiştiremeyiz. Ama ölüm haberlerine, işgal haberlerine rağmen biz her sabah yeni bir umut, yeni bir heyecan, yeni bir gayretle bize kendisine bağlı olmamızı emreden Allah'ın kapısında durabiliriz. Biz ancak ölümlere rağmen, vahşete rağmen imanımızla ayakta durmayı becerebilirsek Filistinli kardeşimize yardım edebiliriz. Kudüs onu bütün dünyadan heyecanla kuşatabilen müminlerin yeniden fethedebileceği yerdir. Moralleri çökmüş, baskılarda pasifize edilmiş, öğretilmiş çaresizliğin denekleri, kobayları olarak Kudüs'e yardım edemeyiz kardeşlerim. Küfür her cepheden saldırıyor. Her çaresizliği bize enjekte etmeye çalışıyor olsa da biz ümmetiz. Biz cihadı ibadet görüyoruz. Biz küfrü tanıdıkça mümin olduğumuzu, Allah'ın kulları olduğumuzu, cihadı daha iyi anlamış oluyoruz. Kardeşlerim, oradan gelen bütün kötü haberlere rağmen, enkaza, ölümlere, bebek cinayetlerine rağmen ayakta durmak zorundayız. Ailemizi, işimizi ve çalışmalarımızı ayakta tutmak zorundayız. Biz çökemeyiz. Biz çökersek dünya Müslümanları olarak, hilafet diyarının Müslümanları olarak biz çökersek, biz moralsiz kalırsak Filistinli tamamen gider. Mescid-i Aksa Allah göstermesin elimizden gider. İzlediğimiz resimler, görüntüler yıkılmış şehirlerin, Gazze'nin resimleridir. Ama biz neye iman ediyoruz? İsrafil aleyhisselamdan önce bu dünyayı kimse yıkamaz. Bu dünya sadece İsrafil aleyhisselamın yıkmasıyla yıkılacak. Biz yıkılmış binalara rağmen, ölmüş şehit edilmiş bebeklere rağmen ayakta durmaya mecburuz. Namazda, oruçta, cihatta, siyasette, ticarette mümin olarak dimdik durmak zorundayız. Ölenle kendimizi feda etmiyoruz. Ölenin arkasından ondan doğan boşluğu doldurmak için uğraşıyoruz. Mümin olmak bu, ümmet olmak bu. Gazze bombalanırken, orada binalar ve insanlar feda edilirken bütün dünyadaki Müslümanları öğretilmiş bir çaresizliğe mahkum etmek istiyorlar. Bütün dünya gitse, tek kalsak, yalnız kalsak değil mi müminiz? Değil mi? İsrafil'den önce bu dünyayı kimse yıkamaz. Birleşseler de yıkamaz, dağılsalar da yıkamaz. Bir mümin olmak bile onların karşısında cephenin ortasında durmak için bize yetecek bir iman aşılıyorsa eğer, biz asla ve kat'a bu kötü haberlerden dolayı ne ticaretimizi, ne ibadetimizi, ne aile ilişkilerimizi, ne de dünyaya, siyasete ve olaylara bakışımızı zayıflatamayız. Biz varız. Biz varız. Uhud'dan dönerken vardık. Endülüs çöktüğü gün Allah ümmeti Muhammed'e İstanbul'u vermişti. Ne Gazze çökecek, ne de başka bir şey olmayacak bu dünyada Allah'ın izniyle. Eğer ölülerimiz, çocuklarımızın
ölümü, şehadeti sayı olarak çok ise çok bedel ödedik. Daha iyi sonuçlar, daha güzel sonuçlar Allah'ın izniyle bizim olacak diye iman ediyoruz. Kardeşlerim, bütün acılara rağmen çocuklarımıza dünyadan önce bizim doğurduğumuz, büyüttüğümüz çocuklarımıza çaresizliği kanıksamış, bütün perişanlıkları ve ölüm facia haberlerini kabullenmiş anneler, babalar olamayız. Bu suçtur. Yahudi orada çocuk öldürürken burada Müslümanların umudunu öldürmek istiyor. Siyasette işe yaramadığımızı bize öğretiyor. 50 senedir Kudüs diyen insanların sonunda Kudüs'süzlüğe razı olabileceklerine bizi inandırmak istiyor. Hayır, hayır. Çocuklarımızı Allah'a gönderdik. Kudüs orada. İmanımız burada. Biz ümmeti Muhammediz. Hamza'yı veririz. Devletimizin bedeli olarak Mekke'yi teslim alırız. Böyle inandık. Böyle iman ettik. Roman okumadık biz. Biz politika yapmıyoruz. Biz niye Miraç'a, niye Allah'a gittiği yolda, neden Kudüs'te uğradı, ne işi vardı Kudüs'te peygamberimizin, buna iman ettiğimiz duygularla diyoruz ki çünkü kıyamete kadar bütün peygamberlerin tek varisi olan Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti arada çetin yıllar, eziyetli yıllar, kan akan günler yaşasa bile bu ümmet Kudüs'ün sahibidir. İşgal mülk devri değildir. İşgal ve gasp mülk devri oluşturmuyor. Allah Kudüs'ü ümmeti Muhammed'e emanet etmiştir. Bu emanetin sahipleri olarak acımızı bağrımıza basarız. Geceleri ağlarız. Sabah kalktığında çocuklarımız ayakta duran bir baba, yıkılmamış bir anne görmek zorundadırlar. Halbuki kafirler, birleştirilmiş kafirler ve onlara çanak tutan zayıf yürekliler ne istiyorlar? Artık bununla kimse uğraşamaz. Bari verelim, rahat edelim, sürelim çadırlarda, uyduruk şehirlerde yaşatalım diye düşünüyorlar. Böyle olmayacak. Belki Gazze'yi yıktılar İsrafil'den önce. Ümmeti Muhammed'in yaşadığı dünyayı yıkamayacaklar. Yıkamazlar. Mülk Allah'ındır. Söz O'nundur. O'nun kulları, mümin kulları da buradadır. Allah'ın izniyle buradadır. Kıyamete kadar da var olmaya devam edecektir. Allah'a emanet olunuz. الروح وين؟ وين الروح هنا كلها خربانة زي كده؟ وين الروح؟ ناشد العالم الأمة الإسلامية اللي تعرف الله تنقذنا. احنا مسلمين، انتوا يا عرب اضفوا معنا، احنا اخوانكم، حرام عليكم. ولا عسكري اها، والله العظيم ما في عسكري هنا. كلنا مدنيين، ولا مقاوم هنا، ولا اي واحد شايل ابرة مش طلق. وزي ما انتوا شايفين كل حي في حاله تحت الارض، تحت الارض. الحمد لله ربنا طلعنا بالسلامه. ضربوا فسفور. علاش علاش بتضربوا فسفور على مدنيين؟ Tut sıcak elinden bu aziz milletin. Dur Gazze'nin yanında, sakın yalnız bırakma. Ta kalbine dokun mahrumiyetin. Sakın hak yolunda ardına bakma. Dur Gazze'nin yanında, sakın yalnız bırakma. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Doktor Abdullah Sevim hocamızı kürsüye davet ediyorum. Allah'a emanet olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Değerli kardeşlerim, sizleri 7 Ekim'in İslam dünyası için ve insanlık için bir milat olması dilek ve temennileriyle en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizlerin ve tüm inananların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun ki 7 Ekim gerçekten İsrail'in sonunun başlangıcı olmuştur. Ve şu anda İsrail yenilmiştir. Bu yenilmişliğini örtmek için kapı kapı dolaşmaktadır. Mısır'a yalvarmaktadır. Ateşkesin başlatılması için, yeniden başlatılması için çaba harcamaktadır. Ve elhamdülillah zafer Kassam Tugayların olmuştur. Hamas'ın olmuştur. İsmail Heniye Bey diyor ki İsrail üç şey yapmak istedi. Bir, Hamas'ı zayıflatmak istedi. Elhamdülillah biz daha fazla güçlendik. İsrail aynı zamanda Gazze topraklarını insansızlaştırmak istedi. Elhamdülillah dimdik ayaktayız. Bir kardeşimiz bile bulunduğu yeri terk etmedi. Ve kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın nice az topluluklar, Allah'ın yardımıyla nice çok topluluklara galip gelmiştir. Ayeti kerimesinin sözlerini değil, bizzat yaşandığını bizlere gösteren Gazze'li kardeşlerime, Kassam Tugaylarına, Hamas'a buradan selam olsun. Selam olsun, selam olsun. Elhamdülillah, öyle bir zafer kazandık ki bu zafer işgalci Siyonistlere karşı değil sadece, onların ağababaları Amerika'sı, İngiltere'si, Fransa'sı, İtalya'sı hep birden geldiler ve hep birden defolup gitmek zorunda kaldılar elhamdülillah. Onun için kardeşlerim, biz elhamdülillah Müslümanız. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde Ankebut suresinde buyuruyor ki Allah'ın dışında başka güçlerden güç devşirenlerin gücü ancak ve ancak bir örümcek ağı kadardır. İşte Gazze'li kardeşlerimizin Hamas'ın üflemesiyle örümcek ağı delinmiştir. İsrail yenilmiştir. Amerika yenilmiştir. Fransa yenilmiştir. İngiltere yenilmiştir. Kardeşlerim, Filistin bir İslam toprağıdır. Dolayısıyla bu İslam toprağını İslam toprağı olarak korumak, müdafaa etmek sadece Gazze'lilerin görevi değildir. Sadece onlara farz değildir. Ümmete farzdır. Ama ne yazık ki bugün çok büyük bir acıyla, çok büyük bir acı gerçekle karşı karşıyayız. O da ümmetin yoksunluğu. Biz maalesef Rabbimizin vatasimu bihablillahi cemian ve la teferragu, Allah'ın ipine hep beraber sımsıkı sarılın, ümmet olun, dağılıp parçalanmayın, particilik yapmayın, cemaatçilik yapmayın, tarikatçılık yapmayın, partileriniz,
cemaatleriniz, tarikatlarınız sizin ümmet olmanıza engel olmasın buyurduğu halde bugün biz birbirimizi değerlendirirken partimize göre değerlendiriyoruz, cemaatimize göre değerlendiriyoruz, tarikatımızı göre değerlendiriyoruz. Bu aymazlıktan kurtulmadığımız müddetçe daha çok kereler bu acıları yaşarız. Bu işin tek bir çaresi var. O da ümmet olmak. Değerli kardeşlerim, bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Kardeşlerim, şimdi İsrail'e yapılan ticareti protesto ediyoruz. İsrail mallarını protesto ediyoruz. Allah aşkına bu İsrail yeni mi, daha bugün mü bu zulümleri yapmaya başladı? Her gün orada bu zulmünü devam ettiriyordu. Eskiden tek tek yapıyordu. Şimdi toplu yapınca mı aklımız başımıza geldi? Değerli kardeşlerim, şimdi İsrail yoruldu. Dinlenmek için zaman isteyecek. Time off alacak. Ve biz, Allah muhafaza, korkuyorum ki yeniden Gazze'yi unutacağız. Bu zulümleri unutacağız. Sanki hiçbir şey olmamış gibi yolumuza devam etme ayblazıyla karşı karşıya kalacağımızdan korkuyorum. Değerli kardeşlerim, yapmamız gereken şey Allah'ın lütfuyla Hamas'ın, Kassam Tugaylarının, Gazze'li kadınların, çocukların ortaya koymuş oldukları fedakarlık şu anda bütün dünya insanlığının vicdanını harekete geçirdi. Şimdi bundan böyle bu harekete geçmiş olan vicdanın devam etmesi ve bir faydaya dönüşmesi için yapmamız gereken şey Filistin davasını uluslararası bir platform oluşturarak dünya insanının gündeminde devamlı tutmaktır. Türkiye içinde yüzyıllarca o toprakları hiç kimsenin burnu kanamadan idare eden dedelerimizin torunları olarak, Türkiye olarak da Mescid-i Aksa Kudüs Bakanlığı'nın kurulmasını teklif ediyorum. Filistin Bakanlığı da olabilir. Ama Gazze meselesini, Filistin meselesini unutturmayacak bir adım atmamız lazım. Aksi takdirde yeniden unutup biz işimize gücümüze daldığımızda işgalci Siyonistler gene kaldıkları yerden yollarına devam edeceklerdir. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum değerli kardeşlerim. Gazze'nin kurtuluşu, Filistin'in kurtuluşu, Mescid-i Aksa'nın kurtuluşu sabah namazından başlar. Sabah namazından başlar. Kardeşlerim, biz Türkiye'de yaşıyoruz. Ben Erenköy'de oturuyorum. Erenköy ismi üzerinde dindar insanların oturduğu yer olarak bilinir. Ecdadımız Sultan Abdülhamit Han'ın Bayındırlık Bakanı Zihni Paşa o günkü şartlarda 300 kişinin namaz kılabileceği bir cami yaptırmış. Neden? Çünkü o anda namaz kılmak istediğinde hepsinin namaz kılabileceği ihtiyaç olduğu için olmuştur. Şimdi Erenköy'deki her bir binada o 300 kişilik mescidi defalarca dolduracak insan oturduğu halde sabah namazlarında 50 kişiden, 60 kişiden daha fazla insanın görmemek gibi bir zilleti yaşıyoruz. Sabah namazına kalkamayan bizler, ne olacak da, nasıl olacak da sabah namazına camiye bizi getirecek kadar takatimizi kaybetmiş olan bizler, Gazze'yi nasıl koruyacağız?
Filistin'i nasıl koruyacağız? Doğu Türkistan'ı nasıl koruyacağız? Arakan'ı nasıl koruyacağız? Onun için diyorum ki eğer Gazze'yi kurtarmak istiyorsanız, eğer Filistin'i kurtarmak istiyorsak, eğer Kudüs'ü kurtarmak istiyorsak, Mescid-i Aksa'yı bağımsızlığına kavuşturmak istiyorsak, Doğu Türkistan'ı kurtarmak istiyorsak, Irak'ı kurtarmak istiyorsak, Suriye'yi kurtarmak istiyorsak, Filistin'i kurtarmak istiyorsak, bu için tek bir çaresi var. Ümmet olmaktır. Ümmet olmakla birlikte sabah namazlarını aynen cuma namazından daha kalabalık olarak sabah namazlarını camide kılmaktır. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun kardeşlerim. يعني بدي احكي كيف اللي بصير فينا اللي بصير فينا انه بدمار وكل شيء يعني احنا لدرجه اننا بنشوف الاشلاء بتطلع من تحت الركاب اهالينا بيطلعوا من تحت الركاب اشلاء بيطلعوا احنا بس بدنا نحكي يا الدول العربيه دخلونا على الحرب احنا خلص مكفينا قتلتوا الشعب قتلتوا الشعب والله ما ضلش بالشعب حاجه شو ضايل يعني شو ضايل من الشعب شو ضايل احنا بدنا حريتنا زي باقي اطفال الدول العربيه بدنا حريتنا بدنا نعيش زي ما بيعيشوا اشمعنا احنا اطفال فلسطين دائما ما توصل في الارض ليش بس بالعكس الله معنا الله بضل معنا Bombalar düşerken nar yağar başa. İnsanlık kayıtsız kalamaz buna. Yürek de dayanmaz bu yakarışa. Sıcak bir kucak ol kanayan cana. Dur Gazze'nin yanında. Sakın yalnız bırakma. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Muhammed Emin Yıldırım hocamızı kürsüye davet ediyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, hicretin 4. yılında Medine'de çok acı bir olay yaşandı. Bir Maune diye siyerden de sizin okuduğunuz o olayda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Suffa'nın en gözde 40 talebesini bir talep üzerine Necit bölgesine göndermişti. Ama kurulan pusuda oraya giden Kur'an muallimlerinin biri hariç tamamı şehit edilmişti. Bunun üzerine sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 40 gün boyunca sabah namazlarında kunut okudu. Ve alemlere rahmet olarak gönderilen o kutlu nebi çok şiddetli bir biçimde o kunutta bu ihaneti yapanlara lanet okudu. Allah'ım dedi, benim muallimlerimi katleden o canileri sana havale ediyorum. Sen bu acıyı onlara yaşatanlara Yusuf'un zamanındaki kıtlık gibi onlara da kıtlık yaşat. Sonra tek tek Lehyan oğullarının, Adel kabilesinin, Kare kabilesinin adını saydı ve Allah'a havale etti. Şimdi biz Sinan Erdem'deyiz.
140 gündür adı güya Müslüman olan İslam ülkelerinin yöneticileri yalnızlığa mahkum etti kardeşlerimizi. Havale ediyoruz Allah'ım sana. Havale ediyoruz. Kendi menfaatlerinden, kendi iktidarlarından, kendi güçlerinden, kendi saraylarından başka hiçbir şey düşünmeyen o yöneticilerin hepsini sana havale ediyoruz. Şimdi benim güzel kardeşlerim, ben burada ortaya konuşmayacağım. Direkt Cumhurbaşkanımıza hitaben bir şeyler söylemek istiyorum. Artık ortaya konuşmanın zamanı bitti. Onun için somut bir şeyleri söylemek zorundayız. Biz Cumhurbaşkanını çok sevdik. Ona olan sevgimiz bize yol yaptığı için değil, sadece köprü yaptığı için değil, dünya beşten büyüktür dediği için sevdik. Kudüs bizim kırmızı çizgimizdir dediği için sevdik. Sisi'ye katil dediği için sevdik. Mursi'ye mücahit dediği için sevdik. Ve diyoruz ki Allah aşkına ne olur artık söz zamanı bitmiş, eylem zamanıdır. Gazze'nin o yiğit insanları yapabileceklerini en güzel bir biçimde yaptılar. 140 gündür 14 yıllık ambargonun arkasından 140 gündür inanılmaz bir mücadele ortaya koydular. Ve sadece İsrail terör devletiyle değil, bütün bir dünyayla bir cihat, bir savaş ortaya koydular. Ve onlar bu savaşın galibi oldu. İsrail, yenilmez İsrail'e darbe indirildi Allah'ın izniyle. Şimdi o yaralı bir biçimde kıvranıyor. Ne olur Gazze'nin refahın insanlarını açlığa mahkum etmeyelim. Bugün Siyonizmin en büyük hesabı refahta insani yardımı da önleyip bu işi geciktirip oradaki insanların direncini kızık kırıp sonra Tur-i Sina'da çadır kentlerine mahkum etmektir. Ama unutmayın, unutmayın. Bir şeyler söylendi biliyorsunuz. Esenyurt düşerse Kudüs, Gazze düşer dendi. Şimdi biz buradan bir hakikat söyleyelim. Slogan değil, bir hakikat. Refah, Gazze, Kudüs düşerse İstanbul düşer. Anadolu düşer, Mısır düşer. Çünkü bu zalimlerin duracağı yok. Bunlar vaat edilmiş topraklara inanıyorlar. Nil'den Fırat'a bizim diyorlar. Onun için adım adım Filistin coğrafyasını bitirdiler. Şimdi sadece Gazze'nin yiğit insanları kaldı. Ne olur sahipsiz bırakmayalım. Çünkü gerçekten Gazze düşerse diğer İslam coğrafyaları da düşecek ve biz daha farklı acılara şahit olacağız. O acılara şahit olmamak için hiçbir şeyden moralimizi bozmadan, el birliğiyle bütün Müslümanları ayırmadan kayırmadan, Gazze'nin yanında duran bütün siyasetçileri ayırmadan, idarecileri ayırmadan özgür Kudüs için çalışacağız, gayret edeceğiz. Ve inşallah bu ambargoyu yine bu memleketin çocukları gelecek Allah'ın izniyle. Gemiler yürüyecek. Gemiler yürüyecek, gemiler yürüyecek. Ama o gemiler İsrail'e enerji taşımak için yürümeyecek. Asla yürümeyecek. İsrail'e çelik taşımayacak. Bilakis insani yardım için gidecek o gemiler ve bütün dünyaya
Siyonizmin nasıl bir bela olduğunu gösterecek ve Allah'ın izniyle özgür Kudüs'te biz fetih namazı kılacağımız güne erişeceğiz. Asla bundan ümidinizi yitirmeyin. Sadece bilenin benim güzel kardeşlerim, sadece bilenin her sabah uyandığınızda bugün Kudüs'ün özgürlüğü için ben ne yapabilirim diye bu hedefinizi çoğaltın. Bakın biz şu anda Şaban ayındayız. Adım adım Ramazan'a yürüyoruz. Benim güzel kardeşlerim, sözü uzatmaya gerek yok. Bir şeyi söyleyerek sözümü bitireceğim. Hazreti Yunus biliyorsunuz bir İslam peygamberi olarak 33 yıl Ninova'da tebliğ ve tevhid mücadelesi verdi. Sonra arkasından Allah o topluluğa yani Ninovalılara bir azap, bir helak takdir etti. Yunus Aleyhisselam bu takdir olduktan sonra da 37 gün boyunca tebliğine devam etti. Sadece 3 gün kalmıştı. 40. günde zaten azap olacak. Yunus Aleyhisselam demek ki bunlar inanmayacaklar diyerek biliyorsunuz gemiye binip sonraki yaşadıklarını. Ama Ninovalılar o 3 gün içerisinde kendilerini sorguladılar. Biz ne yaptık dediler. Ne yaptık ki Allah'ın peygamberini dinlemedik de azap görünüyor. Azabın bulutları, azap bulutları karşımıza geldi. Ne olur benim güzel kardeşlerim, dönelim kendimize, sosyal çevrelerimize, cemaatlerimize, vakıflarımıza, idarelerimize. Biz ne yaptık ki 140 gündür dünyayı ayağa kaldırmamız gerekirken biz ayağa kalkamadık. Niye Allah bu zilleti bize yaşatıyor? Niye biz bu zillet içerisinde mahkumuz? Bunu sorgulayalım. Umumi bir tevbe edelim. Aynen Yunus Aleyhisselam'ın kavmi gibi o azap üzerimizden kalksın. İzzete kavuşalım. Ve o izzet elbisesiyle Allah bize özgür Kudüs'ü bir kez daha hediye etsin. Bir nimet olarak bize versin. Kudüs'ün yüzü gülsün. Biz Kudüs'ü güldürelim. Kudüs de bizi güldürsün inşallah. Allah bu uğurda gayretlerimizi arttırsın. Mücadele azmimizi arttırsın. Gelecek günler ümmeti Muhammed'in zafer ve izzet günleri olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. كنت علي ذا الحجر حرب طلعت من بيتي هذا بيتي تمت فيه حياتي عشت أنا بدي أموت تاني بدي اللي بيطلع من بيت هو من بيت هذا جبان ولا يساوي شيء في حياتي في نظري هذا أرضي وطني جدي هان عاش وأبوي عاش وأنا بعيش وابني برضو حيعيش هان في هذا الوقت إن شاء الله نتمنى لكم الخير والتوفيق قديش عمرك يا عم؟ عمري بالضبط مواليد الأربعين ما شاء الله الحمد لله صامت في بلدي في ديني في وطني والله يكتبك السلام جميع طب مين كانت اقوى الحرب ولا حرب 67 انا؟ 67 انا حضرت 48 56 67 والحروب الصغيره هذه وحرب هذا اصعب شرسه حرب شفته في حياتي الحرب هذا لانهم جايين ناس مجرمين ذئاب هدوا البيت قتلوا الاطفال رموا النساء رموا الاطفال حسب الله ونعم الوكيل عليهم اتمنى لهم ان شاء الله الهزيمه والكسره بعمل الله Aziz İstanbullular, çok kıymetli bir misafirimiz var. Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı İsrafil Kışla Beyler aramızdalar. Duygu ve düşüncelerini paylaşmaları adına kendilerini kürsüye davet ediyorum. Çok değerli hocalarım, sevgili gençler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gazze'deki direniş, Filistin halkının direnişi, bütün insanlığın ders alması gereken bir konu olarak hepimiz çok çok iyi değerlendirmemiz lazım. Müslümanlar olarak
inancı, teslimiyeti, cihadı görmek istiyorsak Gazze'deki kardeşlerimize bakmamız lazım. Ne yazık ki İslam dünyasının dağınıklığı bunun en büyük müsebbibi. İslam dünyası kendine bakıp toparlanması lazım. Cumhurbaşkanımızın Hamas'ın yanında yer alması, İsrail'in soykırımına karşı çıkması, dünya beşten büyüktür diye haykırması ve bütün mazlumlara her yerde kol kanat germesinin yanında bir tane İslam ülkesi maalesef yanımızda yer almıyor. Dün birileriyle gene hak için, hukuk için, adalet için, insanlık için kavga ettiysek, bugün onların yanında barışma süreçlerini yaşıyorsak, şunu bilin ki İslam ümmetini bir araya getirmek ve Filistin meselesine sahip çıkmak içindir. Gazze'deki kardeşlerimize sahip çıkmak içindir. Ama bütün dünya şunu da görüyor ki Batı'nın değerleri diye hiçbir o insani değerler dedikleri hiçbir değere sahip değiller. Ne insanlık, ne adalet, ne hürriyet, ne eşitlik, ne şu ne bu. İnsan hakları, kadın hakları, çocuk hakları, o bütün dünyayı uyuttukları hiçbir değerlerin olmadığını işte Filistin'de görüyoruz. İki tane kutsalları var. Biri emperyalist çıkarları, biri de Siyonist İsrail'in çıkarlarıdır. Ama dünyada insanlık vicdanı kabardı. Her tarafta, her ülkede insanlık vicdanı büyüyor, gelişiyor. Ve inanın bu iktidarları mahkum edecek. Sonucunda bu zulümler Amerika'nın yeryüzündeki hakimiyetinin sonunu getirecek. Buna inanıyoruz. Ve gerçekten Gazze'deki şehadet de yeni adil bir dünya düzeninin kuruluşunun temellerini oluşturacak inşallah. Ama hepimiz gerçekten artık bir şeyler yapmanın zamanı. Ey Mısır Cumhurbaşkanı, 57 İslam ülkesinin Dışişleri Bakanlığı'nı Filistin'e destek için bir gün Refah Kapısı'na davet edemez misiniz? Türkiye'nin Diyanet İşleri Başkanı'nı oraya gitmek istiyor, hala izin çıkmadı orada Refah Kapısı'nda açıklama yapmak için. Hala izin yok, gidemiyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin vicdanı gerçekten hepimiz gibi yaralı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, Birleşmiş Milletler'de ateşkes çağrısına evet diyen 100'den fazla ülkenin Dışişleri Bakanı'na davet et. Ne olur bir gün Filistin'in yanında yer almak için Gazze'ye davet et. Çok zor bir şey değil, senden de bunu bekliyoruz. Ama buna İslam ümmeti, İslam ülkeleri, 57 İslam ülkesi hep beraber birlikte hareket ederek bunu bir çözüme kavuşturmak, kalıcı barışı sağlamak hepimizin görevi. Allah yardımcımız olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. İnsani İHA kuruluşuna Bülent abiye mücadelesinde hep destek olan genç kardeşlerim, Allah sizlerden razı olsun. Bu bilinci diri tutmak mecburiyetindeyiz. Hepinizi en kalbi muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyor. Allah'a emanet ediyorum. Diriliş buluşmaları programlarımızın öncülerinden bir misafir hocamız aramızdalar. Profesör Doktor Halis Aydemir hocamızı selamlama konuşmaları için kürsüye davet ediyoruz efendim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin el emin. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Kıymetli kardeşlerim, Hak Teala Hazreti Adem Aleyhisselam'ı yarattığında melekler dediler ki اَتَجَعَلُ ف۪يهَا مَنْ يُفْسِدُ ف۪يهَا, sen orada fesat çıkaracak, وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ, ve kanları akıtacak birilerini mi var ediyorsun? Cenab-ı Hak onlara dedi ki
İnni a'lemu ma la ta'lemun. Ben sizin bilmediğinizi biliyorum. Bu söyledikleriniz doğru ama bilmediğiniz şeyler de var. Hak Teala'nın gün yüzüne çıksın diye meleklerin o gün için bilmediği şeyler bugün gün yüzüne çıkmışken buna tanık oluyoruz. Nedir onlar? İnsanların hepsi kan dökmez. İnsanların hepsi fesat çıkarmaz. İnsanlardan bazıları da وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ اِبْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ İnsanlardan bazıları da Allah'ın rızası uğrunda zorluklara, sıkıntılara katlanır, canlarını verir, Allah Azze ve Celle'ye bağlılıklarından vazgeçmezler. Cenab-ı Hak meleklere bunların hepsi öyle değil, bilmediğiniz şeyler var. Öyle bir gün gelir ki, فَالَّذ۪ينَ هَاجَرُوا Hicret etmeye وَاُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ Yerlerinden, yurtlarından çıkarılmaya mahkum olanlar. وَاُوذُوا ف۪ي سَب۪يلِ Benim uğrumda eziyete uğrayanlar. وَقَاتَلُوا وَقُتِلُوا Savaşanlar ve öldürülenler. لَاُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ Ben onların günahlarını bağışlar. وَلَاُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ Ve ben onları cennetlere korum. Şeytan cephesinin biz şöyle silahlar hazırladık. Kendi yavrularını fosfor yanıklarıyla görürlerse bunlar 3 gün dayanamazlar. Peyderpey çocuklarını kaybederse bunlar 3 gün dayanamazlar. Bunların dillerinde çevirdikleri Hakk'a bağlılık, Cenab-ı Hakk'a duydukları güven ve ahirete dair beklentiler lakırdı. Biz üzerlerine askerlerimizle, güçlerimizle gidersek aynı şeytan gibi dediler. وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِر۪ينَ Çoğunu şükreder bulamazsın. Cenab-ı Hakk'ın onlara verdiği cevabı görüyoruz. اِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ 140 gün her türlü işkenceye uğramış, çocukları katledilmiş, yavruları gözlerinin önünde can vermiş, her türlü işkenceye maruz bırakılmış insanların bu halini aynı diğer cephede bulunan, benzer şekilde yavruları çocukları olan insanlar oturup bir dünya insan düşünmeye çalışıyor. Nasıl oluyor? Nasıl bir toplum, nasıl bir inanç ile bunca kayıplara rağmen Hakk'a bağlılığından vazgeçmiyor? Bu gördüğünüz sahne göklerin ve yerin üzerine kurulduğu, insanın yaratıldığı, meleklerin ne için dediği sahnenin ta kendisidir. İşte bunun için Hakk'a bağlılıklarını gösteren bu insanların gün yüzüne çıkabildiği bir dünyada yaşıyoruz. Burada yadırganacak bir şey yok. Bu dünya başından beri böyleydi. Allah Azze ve Celle burada وَلِيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ Sadıkları ortaya çıkarmak ve yalancıları ortaya çıkarmak için وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ İnsanların arasında günleri çevirip duruyor. Dolayısıyla yaşadığımız sahnede iftihar ettiğimiz, işte böyle insanlar var dediğimiz kimseleri anmak, onlara destek olmak, tarafımızı onlardan yana belli etmek üzere bir araya gelmişsek ne mutlu bizlere. Hak Teala yar ve yardımcımız olsun. Selamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. اخوي اللي استشهد يعني عادي جدا والامر طبيعي وبرد ما علينا راح شهيد غيانا عن ربنا بس انا بدي اياك تورجي هذا الفيديو للاعلام كله لحكام العرب بالتخصيص حس من الله ونعم الوكيل وكل حكام العرب اللي شايفين الموقف الشكتير انا اليوم فقدت اخوي يمكن افقد نفسي بكره يمكن افقد نفسي بعده مش عارف بس انا كل اللي بقوله انه اخوي راح شهيد والحمد لله وانا لله وانا اليه راجعون حس من الله ونعم الوكيل حكام العرب حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بقلب صاف حسبنا الله ونعم الوكيل وإنا لله وإنا إليه راجعون واللهم أجرني في مصيبتي
واجعلني من الصابرين يا الله. قولوا له يا رسول الله قمتك هذا شعب غزة يا رسول الله، المسلمين خذلونا يا رسول الله. قولوا له يا سيد، قولوا للرسول صلى الله عليه وسلم يا سيد، بلغوا يا سيد، بلغوا يا سيد. قولوا له يا رسول الله الأم خلتنا في غزة يا رسول الله، خذلونا يا رسول الله، أشلاء قطعونا والأم بتتفرج علينا يا رسول الله. Kıymetli misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de dualarını yapmak üzere Şevket Gökşan hocamızı kürsüye davet ediyorum. Elhamdülillahi vahde. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Ve bihi nesta'in. Saygıdeğer hazirun. Hocalarımız, bir araya gelişimize vesile olan hakikate dair birçok önemli hususlara temas ettiler. Ben de duaya geçmeden önce üç kelime ile özetlediğim bu meseleye dair birkaç hakikati ifade etmek istiyorum. Tespit, teşhis ve teklif. Tespit bağlamında öncelikle süreci 7 Ekim ile başlatmak değil de aslında 1947'den beri başlayan yeryüzünün en aşağılık ruhuna sahip insanlığa düşman peygamber katili ruh hastalısı birilerinin süre gele devam eden zulümlerinin bugünkü bir yansıması bu. Yani 7 Ekim değil, Siyonizm dediğimiz yeryüzünden silinmediği müddetçe insanlığın gün yüzünü görmeyeceği bir virüs. 1947'de başlayıp devam ede gelen bir süreç. Bu birincisi. Bu bağlamda, tespit bağlamında ifade etmek istediğim ikinci husus, Rabbimiz Azze ve Celle kelam-ı kadiminde Adem Aleyhisselam'ın çocukları Habil ve Kabil ile ferdi manada başlayan katl-ı kıtalın toplumsal manadaki vahşet örneklerini serdeder. Burada zulmeden zalimleri tanıtırken Mevla Celle ve Ala zulme sembol olarak Firavun aleyhi laneyi önümüze çıkartır. Fakat içinde yaşadığımız bu dünkü modern çağda sanki tarihte yaşamış Firavunların hepsi cem olmuş, Firavunlara rahmet okutan yeryüzünün en büyük şeytanı ABD ve Finosuyla beraber tezgahladıkları bir felaket söz konusu. Dolayısıyla bu çağın Firavunu ve Firavunu sembolize eden büyük şeytan ve ABD'nin karşısında olduğumuzu unutmamamız lazım. Üçüncü bir husus. Bu anlamda tespit bağlamında ifade etmek istediğim üçüncü bir husus. Evet, bir yönüyle 7 Ekim'de değil 47'de. İkinci olarak çağın Firavunu'yla karşı karşıyayız. Peki bunlar bu zulmü ne adına yapıyorlar? Baktığımızda birileri farklı farklı bir takım nakaratlar sayabilir. Ama Uhdud eshabı üzerinden Rabbimiz Celle ve Ala bize bunların bu zulmü yapmalarının arka planındaki sebebini hatırlatır. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ İlla en yu'minu billahil azizil hamid. Bunların tek suçu Müslüman olmak. Başka bir suçları yok. Birileri başka bir takım kavramları, söylemleri, eylemleri bahane etse bile hepsi yalan. Alemlerin Rabbi olan Allah sadece ve sadece iman ettikleri için bu zulme maruz kaldıklarını bize haber veriyor. İki, teşhis. Evet, saygıdeğer hazirun. Yaşanan süreç
adeta bu süreçte yaşanan olaylar Gazze'deki bir avuç mazlum Müslüman turnusol kağıdı gibi dünyadaki ak ile karayı karşımıza çıkarttı. Bir tarafta Rabbimiz Celle Celaluhu'nun ikinci cüzün sonlarına doğru haber verdiği zamanın çağın zalimi Calut'un karşısına çıkmak üzere hazırlanan Talut'un ordusundakiler. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki onlara bir imtihan suyuyla karşılaşacakları haber verildi. Ve dendi ki Femen şeribe minhu feleyse minni. O imtihan suyundan kim içerse bizden değildir. Safımızda mukavat edemez ve duramaz. Büyük bir çoğunluk o imtihan suyundan içti, içince tıpkı bugün maslahat suyundan, menfaat suyundan içen halkı Müslüman ülkelerdeki devlet başkanlarının dediği gibi la taqata lana al-yawma bi Calut ve cunudih. Bugün bizde güç kuvvet yok. Bahane ve mazeretlerin arkasına sığındıklarını görüyoruz. Bir tarafta bunlar. Olayın diğer tarafına baktığımız vakitte Allah'ımız Celle Celaluhu'nun Eshab-ı Kehf üzerinden innehum fityetun amenu bi rabbihim ve zidnahum huda. Bir grup genç Allah'a ve ahirete inanmış bir grup genç ama oyun bozan bir grup genç. Hudeybiye gününü hatırlayın. Anlaşma yapılmış, şartlar görüşülmüş, imzalar atılmış. Henüz daha heyet oradan ayrılmadan müşrikler adına o gün oraya anlaşmaya gelen kim? Süheyl bin Amr. Oradan henüz ayrılmadan Süheyl bin Amr'ın oğlu Ebu Cendel elleri ayakları zincirli bir vaziyette. Ya Resulullah, ben Allah'a ve ahiret gününe iman ettim diye bunlar bana bu zulmü reva görüyorlar dedi. Ebu Süheyl çıktı dedi ki işte anlaşmamızın gereği ilk teslim edeceğim bu. Benim oğlum Ebu Cendel. Ebu Cendel teslim edildi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurdu ki git. Allah sana hayırlı bir yol açacak, kapı açacak. Babasının teslim ettiği iki adam birini Ebu Cendel gebertti. İkincisi koşa koşa geri peygambere geldi. Peygamber aleyhissalatü vesselama geldiğinde ardından Ebu Cendel şunu söyledi. Ya Resulullah, anlaşma gereği sen beni onlara teslim ettin. Allah bana bir kapı açtı. O gün Ebu Cendel İslam'ın ilk seriyesi diyebileceğimiz ilk gerilla hareketinin başkanı olarak dağa çıktı. O dağa çıktı, bunu duyan Müslümanlar bir iki geldi. Bakın, anlaşma şartları Müslümanların aleyhinde. Müşriklerin arasındaki bir kişi iman edip Müslümanların yanına gittiğinde Müslümanlar onu teslim edecek. Bu şartı o gün imzaladılar ama daha bir senesi dolmadan müşrikler koşa koşa Allah Resulü'ne gittiler ki bu maddeyi buradan çıkartalım. Neden? Ebu Cendel oyunu bozmuştu. Evet, bugün baktığımızda 7 Ekim'den öncesinde halkı Müslüman ülkelerin devletleri bir bir yeryüzünün vahşi virüsü dediğimiz aşağılık mahluku ruhu hasta psikopatlarından oluşan İtirail devleti ile anlaşmak için bir bir sıraya girmişlerdi. Ama bir avuç genç bunların bütün oyunlarını alt üst etti. Onların gerçek manadaki yüzünü aldı, önlerine serdi. Rabbim bir an önce şerlerinden halas eylesin. İkinci nokta bu. Üçüncü olarak teklif noktasında eğer bizler müminler olarak iman öfkesini bugün giymeyecek, sahiplenmeyecek, serdetmeyeceksek ne zaman Allah için kızmayı deneyeceğiz? Evlatlarımız bir sınavı kaçırdığındaki moralimizin bozulduğu kadar çoluğumuzla çocuğumuzla kaçırdığımız tatil fırsatına canımızın sıkıldığı kadar yanı başımızda Suriye'de ümmetin canları katledilirken, ümmetin iffetleri Irak'ta hapsedilirken, Doğu Türkistan'da bir avuç muazzum Müslümanlar yıllardan beri imanlarını korumak için bin bir türlü çileyi çekerken
yanı başımızdaki Gazze'deki mazlumlar, aslan parçaları oyunu bozuyor. Ama oyunu bozarken berren ve bahren ve cevven diyen Ebu Ubeyde'ler, eşimiz size, anamız size, evlatlarımız size emanet dediler. Peki biz de o emanete sahip olmayı bırakın, karınlarını bile doyuramadık. Kardeşlerim, sözlerimi toparlayıp bitirirken Tebuk'u hatırlayın. Tebuk gazvesi olmuş olacak. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sergiyi sermiş yere diyor ki, sergiyi sermiş, ihtiyaç ordusuna yardım edene cennet diyor. Oradan bir gariban sahabe-i kiram Efendimiz evine gidiyor geliyor, Allah Resulü'nden ihtiyaç ordusuna yardım edene cennet, ikinciye gidiyor geliyor. En nihayetinde evde bir parça yarım kurumuş ekmek buluyor. Getirdi koyacak oraya ama nasıl koysun? Savaşa gidecek ordu bir parça ekmek. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendisine baktığını düşünmediği bir esnada ekmeği buradan çıkartır, tam koyarken Efendimizin kendisine bakıp güldüğünü görür. Bir koşuyla, bir suçluluk psikolojisiyle oraya gidip, vallahi ya Resulullah, ihtiyaç ordusuna cennet dediniz ama bir şeyim de yok, ne yapayım dediğinde, bir savunmaya giriştiğinde sallallahu aleyhi ve sellem, sen o parçayı oraya koyduğunda kardeşim Cebrail geldi. Allahu yakra'uke selam, Rabbinin sana selamı var. Ümmetinin geri kalanlarının hepsinin getirdiğini terazinin bir tarafına, şunun getirdiği o bir parça ekmeği diğer tarafına koydu. Allah'ın inayetiyle bu parça hepsinden ağır bastı. Samimiyet ve hasbi olmak. Evet, iman öfkesini bir yandan kuşanarak, diğer bir yandan Hazreti Muhammed Mustafa'nın اِتَّقُنْ نَارَ وَلَوْ بِشِقِّ تَمْرَةٍ, yarım hurma ile bile olsa canınızı cehennemden koruyun fermanına kulak vererek Allah için seferber olma vaktidir. Bir krizdir ama özünde fırsatlar var. En nihayetinde Allah Azze ve Celle'nin takvimi işliyor. Sormuşlar, Allah'ı nasıl bilirsin? Bildiğim bir şey var. O ne derse o olur. En nihayetinde zafer Allah'ındır. Sen, ben, biz bir yönüyle günümüzü yaşarken, diğer bir yönüyle tarihimizi yazarken övgüyle mi, sövgüyle mi anılacak bir duruş sergiliyoruz, buna bakmamız lazım. Bu vesileyle Rabbim Azze ve Celle bizi rızası üzerine daim eylesin. Amin. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Vel âkibetu lil muttakîn. ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعد الدين مجده اللهم قهر الكفرة والفجرة والملحدين اللهم اشغل الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين آمنين غانمين اللهم زلزلهم اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر اللهم خذهم أخذ عاد وثمود اللهم خذهم أخذا وبيلا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين إلهي يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ve خير الناصرين يا رب ellerimizi duanın kıblesi gökyüzüne açtık, senden diliyor, senden istiyoruz Allah'ım. Ud'uni festecib lekum, bana dua edin ki ben duanıza icabet edeyim buyurdun. Allah'ım inni mağlubun fantasir diyen nebilerin diliyle yalvarıyoruz. Ya Rabbi mağlup olduk, yardımına, nusretine muhtacız. Allah'ın fazlu kereminle bizlere imdad eyle ya Rabbi. Amellerimizde değil, halimizde yönelecek yüzümüz yok. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyor. Kusurumuzu, eksikliğimizi itiraf ediyoruz. Sen Erhamur Rahimin olansın. Rahmetine yöneldik, rahmetinle istiyoruz. Ya Rabbi bir an önce bizlere imdad eyle. Mazlum ümmeti Muhammed'e imdad eyle. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Ya Rabbi bir avuç Filistin'deki mazlum kardeşlerimize bu zulümleri riva gören,
Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize bu zulümleri reva gören, yanı başımızda Suriye'deki kardeşlerimize, dünyanın dört bir yanındaki sana iman edenlerine bu zulümleri reva görenleri sana havale ediyoruz. Kahru perişan eyle ya Rabbi. ABD ve yandaşlarını kahreyle ya Rabbi. İsrail ve yandaşlarını kahreyle ya Rabbi. Çin ve yandaşlarını kahreyle ya Rabbi. Rusya ve yandaşlarını kahreyle ya Rabbi. Ya Azizud intikam. Ya Rabbi sen bizi mazlumların intikamına memur eyle ya Rabbi. Mazlumların intikamına bizleri memur eyle ya Rabbi. İlahi ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasilin. Ya Rabbi yanı başımızdaki Gazze'deki olan kardeşlerimiz 4 aya yakın bir zamandır Allah'ın bu zulme maruz kaldılar. Ama an be an ayat-ı beyinatının tezahürü gibi bize imanı öğretiyorlar. Ya Rabbi onların derdine bizi derman eyle ya Rabbi. Seslerine bizi seda eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve Hayren Nasirin. Ya Rabbi şu anda burada toplanmış olan kardeşlerimizin her bir yerlerinin dünyevi ve uhrevi her ne hayırlı muratları varsa asan ve ihsan eyle. Ya Rabbi bizi istikamette daim eyle. Ya Erhamer Rahimin ve Hayren Nasirin. Ya Rabbi dağıldık fazlu kereminle sen bizleri toparla ya Rabbi. اِذْ كُنْتُمْ اَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِي اِخْوَانًا Ayet-i Celle-i Cemilesi'nin sırrınca yüreklerimizi, gönüllerimizi perçinle ya Rabbi. Aramızdaki oculukları, buculukları, şuculuklardan bizleri halas eyle. Ümmet olma bilinciyle, insanlığın hasretle yolunu gözlediği o toplumu oluşturmaya bizi muvaffak eyle ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin ve selametun alel hazirin. Yeryüzündeki zulümlerin bir an önce bitmesi, mazlumların muzaffer ve muvaffakiyeti, Rabbimizin rızası için El-Fatiha'te ma'as-salavat. Selam olsun diriliş muşlusuyla hayat bulanlara, selam olsun diriliş kervanına kucak açanlara, ve selam olsun bu yürüyüşe katılanlara. Şimdi tüm hocalarımızı ve kıymetli misafirlerimizi hatıra fotoğrafı için kürsüye davet ediyorum. Kıymetli hocalarımızı ve değerli misafirlerimizi sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim. Değerli hocalarımız, Rabbimiz sizlerden razı olsun. Bu kervana öncülük ettiğiniz için her birinize şükranlarımızı sunuyoruz. Ey diriliş erleri, son peygamberin sancağı altında toplanmayı arzulayanlar. Filistin sancağının yere düşmemesidir vazifemiz. Budur toplanış gayemiz. Bu akşam bu salonu tekbirlerle inleten kıymetli kardeşlerimiz ve ekranları başında bizlere kulak veren gönül dostlarımız, diriliş buluşmaları, İstanbul programımız burada sona ermiştir. Bir sonraki diriliş buluşmaları programında görüşmek üzere efendim. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.